Akka, aql-i rrif la gare routière n Buhinun, en attendant, bien sûr, ass-agi d ass lexmis, en attendant yiwen ad d-yaweḍ. Heggaɣ-d kra isallen, ad ten-id-awiɣ ɣef wass wis 26 Tilɣuɣa, ara d-yilin azekka n wass lǧemɛa, ɣef 5 tmeddit d asawen, akk tirebbuyaɛ n la Ligue 1 ad urarent ɣef 5 uzal d asawen. Donc, ad nebdu, bien sûr, la JSK, ara yerzun, ad yili tewwi abrid déjà ɣer Lbeyyeḍ, anda ad turar deg unnar umi qqaren Zakaria Meǧdub. Donc, ad turar dinna ɣef 5 d asawen. Les arbitres i d-xeyyren i temlilit akini d Gamuḥ, Bulfelfel akked Bouima, le quatrième arbitre d Ḥemlat S. Akka i s-qqaren. Donc, timliliyin nniḍen, tella Cclef Xencla, tella la JS Saoura akked le PAC, l'US Souf akked Magra, Lmuludya Wehran akked Sṭif, CSC akked CRB, Ben Ɛeknun akked l'USB, Lmuludya n Lezzayer akked l'USMA. Voilà, timliliyin, timlilit akini, Lmuludya n Lezzayer akked l'USMA, ad d-tili ɣef 6 tmeddit. Donc, mačči ɣef 5 ara d-tili. Comme par hasard, daymen Lmuludya, l'horaire-ines, il est spécial, hein, chaque fois. Donc, voilà, tikini de la 26e journée, neḍmeɛ la JSK ad d-tawi un bon résultat dinna. Ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, c'est que la JSK attan deg umkan wis 7 s 35 tnuqqiḍin, ma d Lbeyyeḍ attan deg umkan wis 11 s 31 tnuqqiḍin. Lmuludya n Lbeyyeḍ ad tewwet lmejhud-is bac akkenni ad terbeḥ. Axaṭer c'est une zone s 31 tnuqqiḍin, yeṣɛeb lḥal. Mazal-d xemsa neɣ rebɛa temliliyin. Donc, mulac ad tt-id-yeqḍeɛ, ama d Lmuludya n Wehran neɣ d Ben Ɛeknun, c'est un problème. Donc, il faut faire attention, azekka, la JSK, ɛla kulli ḥal, teḍmen iman-is tiɣimit di la Ligue 1, mais quand même, il faut faire attention. D aya kan ara d-iniɣ, Lmuludya n Lezzayer teḍmen amkan-is, balak ad tawi championnat, sans problème. Ma d l'US Souf teḍmen amkan-is, ad terzu ɣer la Ligue 2. Ma d Lmuludya n Wehran akked Ben Ɛeknun, d tikini i yettnaɣen ɣef umkan ara yeqqimen di la Ligue 1. Yiwet deg-sent ad tṣubb, iban kan akka yiwet deg-sent. Xas yeɛni ula d Magra akked Cclef, ils sont menacés, Cclef, Magra, Lbeyyeḍ, sont menacés, hein, tikini akkit yella ccek deg-sent, surtout mi ara teẓreḍ belli Ben Ɛeknun akked Lmuludya n Wehran sɛant timlilit n leɛḍil kul yiwet, lmeɛna-s zemrent ad d-qeḍɛent Magra akked Cclef. Akked Cclef akked Lbeyyeḍ, hein. Donc, il y a, c'est pour ça Lbeyyeḍ ad texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ azekka. Icba-d Rebbi, le résultat, il va être vraiment difficile pour la JSK. Yezmer lḥal ad d-texser, sachant que Lbeyyeḍ tetturar mliḥ deg unnar-is. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef temliliyin uzekka. Ad wen-iniɣ, qqimet-d yid-neɣ, kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi ɣef Tilɣuɣa akked wayen yettabaɛen akked terbaɛt n la JSK akked trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, la Ligue 2. Aqbu ad d-tali, akken teẓram, la Ligue 1 aseggas i d-iteddun. Ça va être la fête. Tanemmirt-nwen, ar tufat.